Ujar Mbak tadi menjawab, saya tidak ada maksud apa-apa. Katanya ada yang rusak. Enggak ada yang rusak, cuma hati saya yang rusak. Hati saya sedang rusak. Apa maksud Mbak? Saya tidak ada maksud apa-apa kecuali saya menginginkan kamu. Mbak, istighfar Mbak. Oh tidak, saya tidak akan istighfar sebelum saya puas. Jadi bibi ini tadi, Mbak, ingat Allah Mbak. Tidak, cuma satu kali ini aku meminta kepadamu, tolonglah Mas pengertiannya. Akhirnya apa? Si bibi ini tadi berpacul baju berataan, seret pacul sampai tanpa sensor. Pokoknya bulaning. Berhadapan dengan lalaki tadi. Oh, lalaki tadi bapak jam. Mas, ayo cepat. Semua laki-laki mengidam-idamkan ini loh Mas. Kamu sudah di hadapan nggak mau. Laki-laki apa sih kamu? Aku bisa bahasa Indonesia aja bener Pak. Kira kada bisa kah? Model bener. Kami ucapkan terima kasih kepada Pak Haji Samsudin yang telah memberikan sambutannya dan sekaligus tadi berakhir himbauannya kepada kaum muslimin, kaum muslimat yang ingin menyumbangkan hartanya untuk pembangunan Masjid Al-Kautsar. Panitia masih memberi kesempatan untuk mewakafkan hartanya kepada pembangunan Masjid Al-Kautsar. Memasuki acara selanjutnya, acara yang kita tunggu-tunggu, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Guru Muhammad Yanur dari Kaula. Untuk itu tak panjang kalam, kami persilahkan kepada Guru Yanur untuk memberikan ceramah dan pencerahannya. Untuk itu kepada beliau kami ucapkan Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terlebih khusus yang berhadir di tengah-tengah kita, ayahanda kita bersama Al-Habib Fitri bin Idrus bin Hasan bin Hamid bin Abbas Bahashim. Juga hadir di tengah-tengah kita Al-Habib Ubaidillah bin Umar Al-Idrus beserta anak beliau Al-Habib Iqbal Al-Idrus. Ada lagi habaib,
Habib. Ampun maaf kalau ada habaib yang ulun namanya kada tahu, ulun kada menyambat, namun kada mengurangi rasa hormat ta'zim ulun lawan pian. Doakan para habaib kita panjang umur, sehat afiat, dikabulkan barataan hajat sidin. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, pemuka-pemuka agama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh yang ada di komplek atau di perumahan ini, para pejabat yang berhadir baik sivil, TNI maupun Polri yang berhadir di tengah-tengah kita yang kita hormati, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan barataan nang hadir malam hari ini mendapatkan curahan rahmat yang banyak dari Allah, dan tidak pulang kita dari masjid ini, dari tempat acara maulid ini, melainkan sabarataan dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Syukur kita kepada Allah, Allah mengumpulkan kita di tempat yang mulia untuk mengingat sosok yang paling mulia, seorang nabi yang sangat sempurna, seorang nabi yang tidak ada bandingan dan tandingannya. Mulai sejak zaman dulu kala sampai kapan saja, tidak ada sesiapapun yang bisa mengalahkan, yang bisa menandingi kehebatan, kesempurnaan baginda Nabi Muhammad SAW. Memang Nabi kita SAW dipilih oleh Allah dari kalangan manusia. Memang tujuannya untuk apa? Sekira-kira kita kawam mengumpati kayak apa sih Din? Andaikan Allah memilih Nabi Muhammad itu dari kalangan malaikat, kita ada kawam mengumpati. Sebab malaikat itu berisi keganjilan lawan manusia nih belain. Ya, disebut dalam Aqidatul Awam, wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaikat kada ada bisi abah, kada ada bisi umat. Malaikat ini kada bisa makan, kada bisa minum, kada bisa guring. Andaikan Rasulullah dari kalangan malaikat mebakal kita ada awak, tapi Rasulullah dipilih oleh Allah dari bangsa manusia. Sekira-kira kawa menjadi uswatun hasanah. Lalu manusia kawa meniru, kayak ini Nabi sembahyang, kayak ini Nabi bertingkah laku, kayak ini tata krama Nabi, kayak ini sopan santun Nabi. Kawa ditiru karena beliau dari golongan kita. Akan tetapi walaupun Nabi itu manusia, tapi kada sama lawan manusia. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu memang manusia, tapi kada sama seperti manusia. Ibarat batu, Nabi itu yakut, manusia biasa tuh kayak kerikil. Coba pian batu yakut larang kada? Sigi je batu yakut tuh larang. Batu kerikil seigi mana ada harganya? Ada berharga satrak hanya larang. Mun seigi ada berharga bebuangan pinggir timbuk toh. Ada berharga, tapi batu yakut mun ada pinggir timbuk ambil orang, larang pengharganya. Apalagi yakutnya bersih banget mencarunong, main puluhan juta pian harganya. Ada kegampangan. Ini tuh masalah batu tuh kan. Yakut dibanding batu kerikil, ini hanya perumpamaan. Rasulullah tuh sebujurnya kadang kalau diumpamakan kayak apa, saking sempurnanya baginda Nabi Muhammad SAW. Memang Nabi kita manusia, tapi kada sama seperti manusia. Ada perbedaan, dan tentunya sidin mendapatkan kesempurnaan, mendapatkan kemuliaan, mendapatkan kelebihan dibanding dengan manusia-manusia yang lain. Maka dari itu sebagai umat kita bersyukur beisi Rasulullah, sebagai umat yang tahu tanda terima kasih atas perjuangan Nabi, selalu dan selalu kita gerakkan lidah kita untuk mengucap salawat dan salam kepada beliau. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terucap selalu kepada beliau, kepada para sahabat, para keluarga, dzurriyyat, tabi'in dan tabi'at ila yaumil qiyamah.
Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, pada malam hari ini kita akan berbicara sedikit tentang bagaimana Nabi Muhammad. Malam hari ini pun kembali diliput oleh mass streaming yang dari tadi pagi, siang sampai malam hari ini meliput ulun. Jadi mau kada mau ulun caramah harus balain isinya. Napa mau diliput orang terus. Minik juga biar mikir akan apa dan disampaikan ke umat. Ngingin toh aja disampaikan tiada meliput ngingin toh. Kenapa jadi minik juga biar sebujurnya mikir akan. Ya. Tapi ada hikmah yang tersembunyi di dalamnya. Binang meliput itu aja orangnya, ada hikmahnya. Apa hikmahnya? Kita nang pacang bepandir lebih banyak memutalaah kitab. Jadi kitab nang rajin jarang tabuka karena ini tuntutan masa, mau kada mau tabuka kitab. Ada hikmahnya gitu. Dan hikmahnya kita di live streaming ini, dakwah kita bisa tersebar sampai kemana-mana. Alhamdulillah kalau yang menonton itu kan acara di Banjarmasin, di Mahatama sini, nang menonton orang Samarinda, orang Pangkalan Bun, orang Palangkaraya, orang Sampit, orang Pontianak, bahkan Jeddah, Mekah itu pasti bian. Kada bisa kada hadir. Jeddah, Mekah tuh pelanggan setia. Selalu nyimak guru dari Jeddah. Oh, masya Allah, acaranya di sini, nonton di Arab sana. Itu berkah daripada live streaming. Akan tetapi sisi negatifnya pun media sosial ini banyak. Bisa ada nama edit foto seorang. Asalnya berfoto beimbe ya, banyak orangnya. Sakanya dieditnya, ditataknya berduaan. Alhamdulillah, nah petaparak awan siden jar. Kan lalu ada nama ngirim misalnya ke bini sidin kah lu keapian, nah bini sidin lah. Nah itu sisi negatifnya. Ada yang video-video dipotong kemudian diadu dengan guru-guru lain, itu sisi negatifnya. Ada juga nang mengaku-ngaku atas nama pribadi, tujuannya menipu orang, ada. Nah, jadi jangan mudah tertipu lah. Ulun bisi nomor HP, nang tahu nomor HP ulun orangnya aja. Nomor HP ulun kada tersebar. Ternyata ada nama ngaku ini guru Yanur, mintanya apa? Minta isiakan kota dan pulsa. Itu penipuan, jangan mudah percaya. Ini sudah ada korban, pian, sudah ada korban. Jadi mendengar ulun, minta lah kasih beri. Nah, kayak itu ada yang tertipu berjualan HP tengah 2 juta, HP larang tengah 2 juta atas nama ulun, tertipu orang. Nah, ulun kada pernah menyebar nomor pribadi ulun, dan ulun di Facebook kada aktif, di Instagram ulun kada ada bisi. Nang ada menjalankan pecinta guru Yanur itu anak buah ulun, bukan ulun. Ulun dah tahu urusan. Ulun kada tahu media sosial. Ulun cuma sebuting bisi WA. Itu gen jaga kawah HP nang tililit gen jadi ya. Jaga, cuman kada kawapang belum, makomnya kada sampai, masih hendak beremian rupanya. WA ini kan tara rame juga sedikit kayak itu. Nah, malam hari ini kita akan membahas tentang Rasulullah. Tadi pagi ulun membahas dari kitab Simtud Durar Asyrafi Badrin fil Kauni Asyraq di channel yang sama. Siang tadi ulun membahas Al-Mustafa Sadiqil Musaddaq Ahlal Wara Mandigan wa Asdaq. Malam hari ini kita akan membahas afdali man bittuqa tahaqqaq dan man bisakha wal wafa takhallaq. Rasulullah itu disebut oleh Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi afdali man bittuqa tahaqqaq, seafdal orang yang dengan ketakwaan beliau menampakkan bujur-bujur ketakwaan tersebut. Bahasa kitanya, kadada orang nang paling takwa kepada Allah selain daripada Nabi Muhammad. Kalau takwanya kita nih masih wawayahan, takwa kita nih wawayahan paasian, wawayahan kada paasian. Takwa itu nyaman dipandir pian. Apalagi khatib saban Jumat itu termasuk rukun Jumat. Ayyuhan nas, ayyuhal muslimun, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Nyaman disambat tapi ngalih dilakukan, ngalih diamalkan, itu takwa. Takwa ngalih diamalkan pian.
Makanya kalau orang sudah mencapai derajat muttaqin, orang yang bertakwa, ini orang ini luar biasa dah. Luar biasa pian. Jadi takwa ini nyaman disambat tapi ngalih diamalkan. Orang yang paling kawa full 100% melakukan ketakwaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sedangkan kita nih wawayahan tadi. Ada kalanya kita jadi orang paasian lawan Tuhan. Dengan hukum-hukum Allah kita paasian. Ada waktunya kita tabawa hawa nafsu, menentang lawan hukum Allah. Ya kada? Karena kita bisi nafsu, ada bisi kehendak. Wawayahan iman kita berbuah ketakwaannya ini kuat mengarahkan kita ke jalan yang benar. Wawayahan kita ini bisa mau juga. Makanya Rasulullah menyebut al-imanu nisfani. Iman itu kata Nabi ada dua bahagi. Ada dua bahagi. Nisfun fis sabri wa nisfun fis syukri. Nisfun fis sabri ay anil maharim. Sabar meninggalkan yang diharamkan oleh Allah. Ini yang paling berat pian. Bertakwa itu kalau kita menjalankan ketakwaan dengan beribadat itu nyaman aja. Nang paling ngalih ini takwa nang wajtinabun nawahi. Ini nang ngalih. Kan definisi takwa diantaranya imtithalul awamir wajtinabun nawahi, menjunjung apa yang diperintahkan Allah, melaksanakan yang diperintahkan Allah, meninggalkan apa yang dilarang. Nang paling ngalih itu bukan melakukan ketaatan, tang paling ngalih itu meninggalkan kemaksiatan. Ini yang paling ngalih. Makanya sabar ketika kita diuji dengan kemaksiatan, kawa menahan diri karena bermaksiat, maksudnya ini pahalanya ganal benar. Ganal banget pian. Contoh misalnya kita diuji dihadapkan dengan duit salambak, duit belambak, belambak duit. Kada tahu hitungannya berapa triliun. Itu berbisik tuh dalam hati kita. Juhud dah 10 juta di orang tahu. Banyaknya duitnya kayak gunung anak. Wah, menggunung duitnya. Itu sambil menghitung, jerbos hitung. Dalam hati itu berbisik aja, tarik juhud. Kadija bos tahu. Mundu 2 lembar, 3 lembar, 10 lembar, kadija bos tahu. Tarik. Duitnya kada dihitung. Itu kan rahatan ini diuji dengan kemaksiatan. Sabar kada kita. Kawa kada menahan. Itu tuh melihat duit di hadapan mata, hijau mata pian. Hijau melihat duit banyak. Ada orang kada suah mencapai duit 100 juta. Sekali mencapai menggetar kayak orang hendak siop. Aja banyaknya duit nak ide jak kada suah nyepai aku nepek ini nepek. Menggetar kayak itu sidin. Ada orang kayak itu. Ini diuji triliunan duitnya kayak apa? Sanggup kada jujur. Itu ujian biar. Kawa kada kita tetap takwa. Yang paling ngalih itu apa ya? Kita diuji berduaan lawan bibinian. Ini yang paling ngalih dah. Pokoknya di sini banyak nang KO. Pokoknya bila kelas-kelas orang awam nih banyak KO dah bila berduaan lawan binian. Makanya bilanya terjadi bergabung antara laki-laki dan bibini nang kada mahram, maka yang ketiga adalah syaitan. Ini neraca KO kita di sini. KO. Juran sudah berduaan topian itu bang dah camoh atau bang dah. Bertakwa itu lamun di tengah orang banyak nyaman, tapi bertakwa di tengah kesendirian dan kesunyian itu paling sulit, apalagi berduaan non binian tadi. Nah makanya kita jadi lalaki, kita jadi bibini, jangan terlalu parak lawan nang kada mahram kita. Nah, ini bila kada mahram ni lakas menguntak. Bila kada mahram lakas menguntak. Bilanya mahram kada mau menguntak, anak lawan umanya itu kada mau menguntak. Itu kada ada satrumannya, apinya paget itu, jalurnya paget. Jadi konslet kada ada konslet kayak itu, kada ada santruman tuh kada ada paget jalurnya. Jadi kada mau benapsu anak wan kuitan. Kenapa guru jadi TV ada anak memperkosa wan kuitan? Kenapa? Itu pernikahannya dipertanyakan. Kalau nikah yang sahih, insya Allah itu menghalang daripada hal-hal tersebut. Berarti mun anak sawat menggawi kuitan tuh ada masalah tuh di pernikahannya. Nah makanya nikah tuh jangan bebareng. Ini nikah bebareng siapa aja jadi saksi bareng aja si pana ada. Kan camoh pian. Saksi itu tanggung jawab dunia sampai akhirat. Adanya nyamanan jadi saksi, nyaman jadi pangulo. Pangulo tuh tahu nikahkan. Kayak apa saksi sah? Saksi nanggung.
mun pangulo napa ada jurang buliki bahasa itu pangulo ulun mensuruh orang jadi saksi ulun hakun jadi pangulo nyaman nikahkan orang tuh nang beunggut gini nah sah itu tanggung jawab tuh kan kada kau beberang mencari saksi makanya nak adil mencari itu hati-hati benar pian cucu lawan nini kada mau juga iyalah mesawat ada cucu maajin wan paninian camoh sama sekali ini apalagi buyut lawan detu makin camoh lagi anak kamanakan lawan mamarina itu kada ada kontak mamarina tuh artinya Pak Acilan lain mamarina umanya Rina nah itu bisa mengontak gitu nah makanya hati-hati amunnya lain mahram jangan terlalu akrab amunnya lain mahram jangan terlalu parak kaluku mengontak contoh ipar tuh mahram kita lah lain kita begatuk lan ipar batal karena kawah hendak bebas makanya ampun maaf kalau bisa imbah nikah itu rumah belain biar kada rumah seorang menyewa lebih selamat kada tagabung wan kuitan kada tagabung wan mintuha kada tagabung lan paiparan amun tagabung lawan ipar syaitan mudah bermain ada satu cerita naudzubillah min dalik mudahan jangan sampai terjadi kepada kita lagi itu cerita zaman dulu mengawini kakaknya betianan lalu melahirkan habis itu ketika kakaknya melahirkan kan nifas nyalaki ini orang tegangan tinggi 220 voltase kemana mengarahkan nih ini orang kada pintar amun orang tahu caranya betul orang rahat nang kayak itu kawai jalan lain itu maksudnya cara yang lain kayak itu nah kayak apakah itu usah dijelaskan itulah mau itu lalu akhirnya apa gara-gara inyakan nafsuan adingnya dihantamnya ditutoinya ading ipar akhirnya ading ipar betianan apa yang terjadi kakaknya beranak ading iparnya beranak abahnya seikong tadi aja habis digabung berdua bedang sanak jadinya naudzubillahi min dzalik kenapa ini terjadi gara-gara sarumah itu tadi sarumah tapi kadang menjaga jarak makanya jaga jarak hati-hati syaitan itu mudah bermain pian ampun maaf nang masih serumah ampun maaf kalau bisa kita belain itu lebih nyaman dan ulun doakan mudah-mudahan yang baru menikah yang belum punya rumah lakas bisi rumah supaya lebih nyaman hidupnya kayak itu insyaallah ulun bahari mbah kawin 2 tahun alhamdulillah kawabi si rumah maulah kayu aja bang buka 8 panjang 16 alhamdulillah itu bahari kan gitu alhamdulillah bagamatan gitu nah rancak mengamalkan doa Allahumma rabbal bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassirali khaira bait hatta la aqul ya lait amalkan itu 3 kali tiap sholat fardu insyaallah tidak sampai 1 tahun anda akan punya rumah sendiri insyaallah itu doa dari para habaib kita insyaallah lakas bisi rumah pian lakas bagamatan nabung sesambilan nah itu sehari 2 juta cambo guru nih jar sehari 2 juta tuh berataan naik kawa berataan kawa ditukar ya lah sehari 2 juta lawan ipar kita kada mahram bini paman sama ulun baisi paman ini entah dan sanak abah ulun atau dan sanak mama lalu paman bisi bininya paman kada mahram lan ulun bagatokon bini paman betul jadi mau jadi paman ada bisi anak kamanakan pina bujang toh bawa acilmu ke pasar jangan hakon ke itu busiah tengah jalan menguntak neba satu rumahnya kuat maka Pak Acilan memberi benar putungan pulang anak kamanakan hanya renang getal tanduk apa ada itu bisa terjadi pian amunnya bini paman mati paman ulun boleh mengawini bini paman tak? Boleh. Ada bapak mati paman ulun mengawini acil bunga semeseh daripada sidin janda kan baik dikawini disalamatakan misal kan kayak itu nah sapupu sekali sama itu lain mahram sapupu sekali sudah lain mahram
bajajapayan kadakawa bagatuk baudu batal sapupu sekali itu, apalagi sapupu 2 kali makin nyai batal, sapupu 3 kali makin nyai, sapupu bini kawan makin nyai batal. Ada paparakannya sapupu bini kawan malah lain hak, ada jalurnya sapupu bini kawan aneh-aneh lah. Nah, sapupu bini kaum sapupu bini kaum ya jauh ben kan kaum dipakalah bukannya dek, ada kegampangan ya Allah. Nah itu hati-hati benar toh, apalagi dasar kadada hubungan keluarga kita mau berduaan pasti terjadi kecelakaan biar pasti dah. Jadi cerita ini pernah ulun sampaikan beberapa kali, ada di YouTube, memang ada. Zaman Bani Israel ada pemuda namanya rajulun misik, laki-laki berbau minyak harum badannya, mulai hari itu sampai inya mati awaknya bau harum, biar inya kada mandi tetap bau harum. Apa penyebabnya? Lalaki ini diuji oleh Allah dengan kemaksiatan, tapi inya kawa menahan diri. Apa kemaksiatannya? Ada seorang bibinian nang rahatan miang, ngerti lah miang, rahatan itu getal kada komarit lagi. Rupa-rupanya bibinian ini bila kada komarit dasar baca cari benernya. Lalu bibini nang kada komarit ini maajin lawan lalakian, ada kehendak lawan lalaki. Lalaki ini ahli ibadah, orangnya tampan, bungas, pak ibadat, panulungan hapulang. Parak rumah lawan lalaki tadi. Didatangi bibini itu. Jar bibini ini, "Mas, bisa ndak tolongin saya?" "Bisa, Mbak." "Mau tolongin apa?" "Itu di kamar saya ada sedikit yang perlu dibenerin." "Oh, oke, Mbak, saya berangkat." Bismillah. Berangkat lalaki tadi. Sampai di rumah, itu silahkan masuk ke kamar. "Oh, permisi ya Mbak." "Ya silahkan." Masuk ke kamar, srek dikunci bibini tadi. Habis berataan dikunci. "Apa maksud Mbak seperti ini?" Ujar Mbak tadi menjawab, "Saya tidak ada maksud apa-apa." Katanya ada yang rusak. Enggak ada yang rusak, cuma hati saya yang rusak. Hati saya sedang rusak. "Apa maksud Mbak?" "Saya tidak ada maksud apa-apa kecuali saya menginginkan kamu." "Mbak, istighfar Mbak." "Oh tidak, saya tidak akan istighfar sebelum saya puas." Jadi bibini tadi, "Mbak, ingat Allah Mbak." "Tidak, cuma satu kali ini aku meminta kepadamu, tolonglah Mas pengertiannya." Akhirnya apa? Si bibini tadi berpacul baju berataan, seret pacul sampai tanpa sensor, pokoknya bulaning berhadapan dengan lalaki tadi. Oh, lalaki tadi bapak jam, "Mas, ayo cepat." Semua laki-laki mengidam-idamkan ini loh Mas. Kamu sudah di hadapan nggak mau, laki-laki apa sih kamu? Aku bisa bahasa Indonesia aja bener pak. Kira kada bisa kah? Mudil bener. "Maaf Mbak, ini akhafullah. Aku takut kepada Allah. Aku takut Mbak, aku nggak berani melakukan ini, dosa besar Mbak. Aku takut. Wallahi demi Allah aku takut." "Tidak, cuma satu kali ini saja. Saya minta, please." Jarbiniannya deh. Karena kada kawa keluar pada kamar, lalaki ini tadi pun pasrah. Lalaki ahli ibadat ini pasrah. Tapi inya sambil menyusun taktik, menyusun cara menghindari itu. "Mbak, boleh ndak aku minta izin mau ke kamar mandi?" "Oh boleh, mau ngapain?" "Saya mau mandi, bersihin badan saya biar lebih fresh." "Ya oke lah, ya sudah kamu masuk itu kamar mandi sana." Singkat cerita, lalaki itu masuk kamar mandi, kemudian inya mahajan bahira. Betakai sidin mahajan bahira.
mahjan keluar, ampun maaf, kotoran bahasa Banjar tahe. Keluar tahe. Pas keluar tahe itu apa yang terjadi? Tahinya ditanainya di tangan, dipusutakannya ke awak. Set, pusutakan ke awak beritaan. Keluarnya. Ayo mbak, kalau mau main sekarang saya sudah siap. Apa ada mbaknya Bu Mamai? Dasar laki-laki goblok. Laki-laki tidak tahu diuntung, laki-laki tidak tahu dinyaman. Keluar kamu sekarang juga dari rumah saya. Keluar, cepat, keluar. Kau aja main sinetron lah. Keluar, akhirnya lelaki itu keluar. Ketika inya keluar dari rumah, bibini itunya mengucapkan alhamdulillah ya Rab, pian telah menyelamatkan ulun dari zina. Selamat. Bulik inya ke rumah, mandi. Ketika mandi begosok, gosok, tuhuk menggosok, bau tahi kada mau hilang. Jadi masalah pulang, tahi kada mau hilang baunya. Jadinya kayak ini saruan kada, kawa bawa bau tahi ini kayak apa? Ya Allah, ujian apa lagi yang kau berikan kepada ulun? Tadi diuji dengan zina, ulun lolos. Sekarang pian uji lagi dengan bau badan yang luar biasa. Ya Allah, ya Rab, ya Rab, pianlah yang bisa memberikan jalan keluar untuk hamba. Mendengar itu, ketika hamba mengemis, Allah jadi kasihan. Ketika itulah Allah mengirim malaikat. Malaikat, bawakan banyu 1 gayung dari sorga, mandikan ke lelaki itu. Dibawa oleh malaikat. Malaikatnya nyamar jadi manusia. Sekira kawa bepandiran betamuan langsung. Malaikat ini memandii lawan lelaki tadi, mulai dimandii oleh malaikat. Mulai hari itu sampai ia meninggal dunia, laki-laki itu tubuhnya berbau minyak misik, minyak harum. Maka inya disebut rajulun misik, laki-laki yang berbau minyak harum. Berkat apa? Karena inya sabar menahan diri daripada maksiat. Andaikan kita ada di posisi laki-laki itu, apakah yang akan terjadi? Apa yang terjadi kira-kira? Mungkin sebuah hal yang naudzubillahi min dzalik. Semoga Allah melindungi kita berataan. Itu toh kisah bahari. Bah jakawaya ini nang bahangayan kayak itu lakas kucing garong manerkam. Nang kada nang bebungkus saja bisa diterkamnya. Yalah, apalagi nang kada bebungkus. Apalagi balahai dan nang kayak itu nah tanpa sensor. Tinggal nukoi wara lagi napa nyamannya kayak itu. Balahai ngerti lah. Balahai, balahai kita ngerti gak? Tanpa sensor, bulat itu balahai. Balahai, wah balahai itu sudah. Ya Allah ya Rabbi. Nah ini takwa bian. Siapa orang yang paling kawa menampakkan takwa, bujur-bujur takwa? Hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah beliau afdal liman bittuqa tahaqqaq. Orang yang paling afdal, orang yang paling utama menampakkan ketakwaan nang bujur-bujur takwa. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam doa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita berataan ma'amalakan doa Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. 4 macam itu disuruh oleh Rasulullah minta. Di situ ada minta tuqa, minta paasian lawan Tuhan, minta paasian lawan Allah. Di situ kalau kita paasian insyaallah Allah taala ketujuan kita. Orang-orang yang bertakwa itu wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Orang nampak asian lawan Allah, pasti Allah berikan jalan keluar dari permasalahannya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Di ayat yang lain, siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah jadikan urusannya itu mudah. Asal kita paasian lawan Allah, maka Allah taala akan memperhatikan kita. Nah, ma'asyiral muslimin, ini Rasulullah, sosok yang paling bertakwa. Maka kita sebagai umatnya bagaimana melaksanaan ketakwaan itu. Kemudian Nabi SAW, man bis-sakha wal wafa takhallaq. Orang yang dengan sifat sakha. Sakha artinya pemurah kada pamalar. Wal wafa menyempurnakan janji, setia.
Takhallaq, beliau berakhlak dengan akhlak itu. Akhlaknya Rasulullah berisi sifat pemurah dan tidak pernah ingkar janji. Itu Nabi kita Muhammad. Makanya apapun yang disambat, yang dijanjikan Nabi Muhammad pasti jadi kenyataan. Apa aja pian? Mau kabar kegembiraan atau kabar yang sifatnya menakutkan pasti bertaan terjadi. Contohnya apa? Tuh di hadis-hadis yang kayak dirangkum oleh al-muhaddis, ahli hadis kita ada di Tanah Banjar, Tuan Guru Kiai Haji Anang Sya'rani Arif, Kampung Melayu, Martapura. Itu ada hadis Hidayatuz Zaman, kitab Hidayatuz Zaman, isinya berbagai macam hadis tentang tanda-tanda mendekati kiamat. Itu yang disambat Rasulullah kada pernah luput, pasti terjadi pian, pasti terjadi. Ada di antaranya dalam kitab itu disebut mendekati kiamat, di antaranya banyak terjadi mautul faja'ah, mati mendadak. Itu jauh-jauh hari, ribuan tahun yang lalu Nabi Muhammad menyebut di antara tanda mendekati kiamat banyak orang mati mendadak, mati bekajut. Malam ini nah hadir acara majelis maulid nih, subuh isuk mati. Ada nak kayak itu. Ada juga nang malam tadi beigal, rahat beigal, asik beigal, ngerti lah beigal, bejuget, nah bejuget asik bejuget lawan artis-artis nang lebih dari setengah telanjang, joget-joget di panggung, tahu-tahu mati bekajut. Ada yang rahatan mahutbah mati, abahnya kawan ulun toh, rahatan mahutbah, nah langsung gruk rabah, mati rahat mahutbah. Ada nama mati rahat ceramah, ada nama mati rahat ceramah, juran dicabut Israel karena sidin gawian sidin menceramahi umat, memberi nasihat kepada umat, ya mutul mar'u ala ma'asya alaih, karena kegemaran sidin seperti itu dicabut rahatan ceramah. Ada yang baru selesai ceramah langsung dicabut oleh Allah Ta'ala nyawanya beliau, rohnya beliau. Seperti itu yang dulu Al-Habib Hashim bin Abdullah Segaf Banyuwangi. Itu beliau habis ceramah, haul guru beliau, haul Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syautiri. Selesai ceramah, raum dibawa ke rumah sakit sebentar, meninggal. Nah, karena kegemaran beliau seperti itu, luar biasa. Husnul khatimah beliau, luar biasa. Bila sidin ceramah, masya Allah, ceramahnya bahasa Madura. Tapi ulun nang orang Banjar jen dengar pasti tertawa. Karena dari segi apa pembawaannya itu luar biasa sidin, unik kayak itu nah. Nah banyak orang mati mendadak itu disebut oleh Rasulullah jauh-jauh hari. Nah makanya kita bila ada mati bakakajutan tuh jangan bingung. Ini sudah zamannya mati takajut. Nah sudah zamannya, apalagi nang bisi penyakit dangki di hati itu hati-hati bisa mati bakajut. Nihat orang nukar sebidang motor raum sidin. Melihat orang nukar mobil, hanyar nukar mobil itu tensi 2,5 250 adalah tensi 250 bagun nyambet juga. Langsung sin rabah kajer awak. Kenapa mau pikiran mau dengar orang nukar helikopter mati langsung. Itu apa baharagu penyakit dangki, hati-hati pian. Jangan nang kayak itulah. Ini nang karancakan rajin bawa hati itu binian narancak tak bawa hati, melihat kawan begelang sampai kasiko masam muhasidin, melihat kawan mah nyari rumah bemamai lawan laki talalu tu ngurusi dunia, dah usah bibiniannya nang kayak itu. Pian syukuri apa nak ada, syukuri apa nak ada, apa aja nak ada di sisi pian disyukuri, insyaallah hidup pian bahagia. Laki pian laki nak ada tuh disyukuri, itu jangan bertinggal dah laki orang. Ini nanti tengah dah laki orang nyamannya lah jalakinya tojer, mana putih mana bungas panduitan pulang. Sudah laki seorang nasib aja pang lagi jar. Laki seorang kayak apakah aja. Pokoknya bilang jauh benar antara bumi wan langit wan laki orang. Jangan batingan dah itu takdir Allah sudah nama aturnya. Nah, mun Allah Ta'ala berkehendak satu mata ya Tuhan sabar dulu kau lawan nak ada nih kainan nang datang lebih harat daripada laki buhannya. Nah sabar lo mahadang kada lawas laki nang mureng tu mate embah mate kan nang anu tadi kada lawas ada nang baparak. Nah melamar orangnya pakai Alphard
gagah, ganteng, duit banyak, itu buah dari kesabaran. Sabar hulo itu orang syukuri apa nada kayak itu. Ini harumbu ya am tujuh nasib bisi laki kada sama laki orang kan mun sama terus kada rame itu sama berarti kada rame itulah. Nah ini Rasulullah. Jadi Rasulullah ini apapun yang disambat kada pernah luput, kada pernah ingkar, pasti sempurna yang disambat oleh Nabi kita. Pasti itu pian, pasti sempurna. Apa contohnya? Nabi SAW kan pernah menyebut ada nanti seorang pemimpin yang berhasil menaklukkan Konstantinopel. Itu pernah disebut oleh Nabi dalam hadis. Konstantin itu pian uyuh ditaklukkan karena di situ dikuasai oleh pasukan yang kuat. Tahu lo pian Konstantinopel itu di mana? Turki, Istanbul, lain Istanbul situ. Istanbul ibu kotanya Turki, ibu kotanya Istanbul. Iyalah Istanbul lah, Istanbul lain. Istanbul itu situ muhara kalampayan dah. Istanbul itu Konstantinopel bahari ngaratnya. Konstantin ini paling lapah direbut pian. Pokoknya kayak apa aja kaum muslimin hendak merebut pasti kalah itu. Tapi ada saatnya Nabi berucap Konstantin akan takluk di bawah seorang pemuda yang soleh, alim, macam-macam disebut oleh Nabi. Ternyata itu terjadi kepada siapa? Imam Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih yang berhasil menghafal Al-Quran ketika sidin lagi halus, ilmu agama faham, dididik dengan didikan yang super ketat ilmu agama. Ini yang kemudian bisa menaklukkan Konstantinopel. Akhirnya kawah dikuasai, Islam pun berjaya Islam berkat didobrak pertama kali benteng Konstantinopel itu oleh Imam Muhammad Al-Fatih. Itu Rasulullah menyebut dalam hadis jauh sebelum masanya sudah disambat oleh Nabi kita SAW. Kada pernah luput apa yang disambat Nabi. Jadi kalau kita ke Turki tak dapat makom Imam Muhammad Al-Fatih. Ada makom Muhammad Al-Fatih. Ini orang mulia itu harus diilangi bila ke Turki. Jangan kada. Ini bila ke Turki nang diilangi nang kada diterima bumi gitu. Mustafa Kemal Atatürk itu nang diilangi. Mustafa Kemal ini orang sekuler. Itu bahari zaman inya bila binian berjilbab tangkapnya. Bila binian itu berkerudung udah ditangkap. Bila adzan pakai bahasa Arab bisa didor, ditembak, tembak langsung. Adzannya pakai bahasa Turki. Itu zaman Mustafa Kemal Atatürk tuh camoh pemerintahan zaman itu. Orang Islam nang kasihan. Zaman Mustafa Kemal. Pas inya mati itu bang yang terjadi. Ditindihi pakai kalau tuh pakai batu marmer berapa ton beratnya. Kenapa bumi udah hendak narima jar kayak itu. Ulun ini mengaji dari sejarah juga di Google. Insya Allah bujur itu, insya Allah bujur. Mustafa Kemal itu memang kayak itu sejarahnya, sekuler kan orangnya. Jadi kalau menentang keputusannya selesai itu pian. Ulun kada kau bayangkan adzan bahasa daerah tuh kau bayangkan. Mun di wadah kita nih camoh tuh bang. Allah Maha Ganal. Pasti gitu bahasa daerah camoh toh. Tapi mun kita sama adzan Allahu Akbar kan nyaman didengar kayak itu dah. Ada nampakai lagu nahwan misalnya kan, ya lah nekor ini tahu di lagu ada nahwan, ada jawab nahwan. Allahu Akbar Allahu Akbar, ya lah lagu nahwan dah. Nah iyalah wane kada maiyakan. Itu lagu nahwan tuh lagu sedih bercampur bahagia modelnya tuh. Kalau timbangannya dalam tausih rajin ila kam zat tajalli wa zat, yalah kayak nah yalah iya terus
bahari belajar mengaji belagu cuma suara pas-pasan kada kawan jadi kori cuma ulun bahari dasar dimasukkan guru bahari belajaran mengaji belagu ulun 4 juga tahu bayati jawab bayati Husaini jiharkah ras ada ras apa namanya ada hijaz karkur tahu ulun tapi disuruh melagukan dia bisa lagi weh nek tahu juga lagu-lagu belajar bahari tapi ngaran suara pas-pasan nih tak ucap guru Jasidin sebujurnya kau apa hendak mengaji cuma Jasidin ikam lebih cocok untuk berceramah mulai bahari dah sambat sidin mulai bahari dari sambat artinya ikam lebih cocok berceramah alhamdulillah itu dah kujuk-kujuk tapi ada manfaat kan gitu ada manfaat kujuk-kujuk ada artinya jar salah satu kita apa namanya guru kita sampai 7 tahun Jasidin ikam berjalan Masya Allah sampai wa ta'ana sampai 7 tahun jadi mau imbah 7 tahun tuh ulun hilang jangan dicari lagi lah itu pengumuman berdahulu nah itu misalnya itu sudah terjadi mungkin habis 7 tahun ulun kada berjalan lagi kecuali berjalan yang sangat-sangat penting hanya berjalan kada kayak ini lagi toh supaya pian paham nah itu jadi mun orang berguru tuh tinggal arahan gurunya kayak itu bila je gurunya berenai bila je gurunya berjalan kayak itu mun kita kada berguru ya tangkap lapasan aku berjalan gen ya nyaman cuci mata hari-hari kayak itu kan tapi orang berguru kada kayak itu tergantung arahan guru kayak itu ada semalam diberi wanti-wanti sampai 7 tahun tapi ada juga sebagian yang mengomen kalawasan je 7 tahun mukawa dikurangi lagi ya Allah alam tinggal kena ketok palu terakhir berapa kayak itu Allah hingga 5,5 cukup ulun punya asa cukup ulun mati gen gak ada apa-apa lagi asa sudah cukup kayak itu ulun ini huban banyak banget di kepala maka huban ini ciri surat dari malaikat Israel jadi mau misalnya ulun umur kada panjang pian jangan bingung ini suratnya udah banyak di kepala kayak itu daripada hidup misalnya hidup kita banyak maksiat hidup kita banyak melakukan dosa hidup kita banyak terlena dengan dunia lebih baik mati kan ada Rasulullah berdoa tuh waja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair jadikanlah ya Allah hidup kami untuk menambah kebaikan mun kami ini kawat bertambah kebaikan baik hidup akan kami panjang-panjang umur waja'alil mauta rohatan lana min kulli syarr jadikanlah kematian gasan kami istirahat daripada berbuat maksiat kepada engkau daripada banyak dosa baik lakas mati lo melarang tak kurang dosa yalah sanggup lapian mati wene mati itu kan kawa dipungkiri bian pasti datangnya mau lambat mau cepat tuh pasti datang ada ulun nih sarah aja hendak pian berdahulu ulun bedudi oke atau ulun bedudi pian berdahulu oke aja juga ada apa-apa terima aja itu nah dah kembali ke kisah nih jadi Rasulullah ini kada pernah luput apa yang diucapkan beliau jadi itu al-wafa sifatnya Rasulullah menepati janji kada pernah luput apa yang disambat sidin dan di mukanya tadi as-sakha Nabi kita orangnya pemurah apa aja diberikan sidin itu Rasulullah bahkan waktu harta ganimah itu didapat Nabi bagi-bagi sampai Nabi membagi harta ganimah itu lupa bahwa keluarganya belum makan saking Rasulullah ini pemurahnya berbagi harta ganimah berbagi Nabi bagi harta tuh habis orang lain berataan nyaman dapat harta dapat makan keluarganya Nabi Muhammad hari itu kelaparan ayo bayangkan pian saking pemurahnya rela seorang kelaparan yang penting orang himau itu sifat Rasulullah berbagi itu luar biasa. Nah kalau kita nih berbagi masih berhitung kita berhitung masih nangine ku kasihne 100 gen nyumbang gesan acara maulidnya ku nyumbang 200 gitu berhitung ada berhitung kita untung juga mau nyumbang mau nang pamalar tuh lalu aja kada ada duit pecah itu nang pamalar pengemisnya pintar ada kami mangsul jinya ada kawahai lagi pengemisnya mangsol kayak apa unjuk 100.000 berapa pambak Pak Haji jamaah angsol Jasidin 99.500 bungol bener aja pengemis
500 aja beri duitnya 100.000 bepala bener. Jangan hidup nang kayak itulah. Amun pian jadi orang pemurah lekas jadi wali. Lekas toh. Orang jadi wali itu kadang-kadang pamalarnya beritaan royal dengan duit nih pemurah ke jalan Allah. Itu orang jadi wali. Amunnya pian pemurah orang beritaan ketujuh. Orang pemurah tuh beritaan orang ketujuh. Aku jurang lawan sidin tuh ketujuh banget. Karena orangnya pemurah. Ketujuh orang beritaan orang ketujuh. Tapi mau orang pamalar aduh. Aku jurang beparak aja kulir. Sakit jurang di warung jurang tapi imbe 10 kali tapi imbe disuhan terakhir aku. Padahal aku jurang nginom teh secangkir gambung 2. Wadah gambung tahu ya lah kalau ada gambung rote itu gambung kami nyambet dua gambung lawan banyu teh kadinya bayari aja saking pamalarnya. Padahal duit nak bejejol di kantong. Orang pamalar aku jasidin jare taimbe nginto harapan jasidin pacang nang dibayari harau awak jasidin ditagih oleh tukang warung belum bayar pian jaku kira aja nginto bayarikan aja. Apa pamalar orang pamalar ngaleh pian ngaleh banget orang pamalar nih ada mau jadi wali orang pamalar. Makanya kita hidup nih pemurah. Kalau kanya kawa pemurah tuh luar biasa. Dulu di tempat kami ada seorang haji jualan emas. Ini orangnya kalau urusan agama nomor 1 pian. Nomor 1. Bila sidin tuh berjalan, pas sidin tetamu ada pondok kakak seperguruan. Ulun bisi pondok. Imbah itu dilihat sidin kada tuntung maulah musala. Guru jasidin, ini maulah apa guru? Maulah musala dan majelis Pak Haji. Kenapa nih maka sandat ini pembangunannya? Nukar apa wasi kada kawa hitung jasidin berapa ratus wasinya aku bertahan kada nyuruh maitung wara ta nya ada jurang hitung panitia aja nyuruh maitung wara beri kada ada ini kada bujuran ma hitung plus memberi hitung berapa ratus wasinya ulun semuanya bayari. Singkat cerita tuh berapa ratus juta itu duitnya beliau semuanya. Makanya pas majelis itu jadi yang hadir Masya Allah hampir ribuan orangnya itu Masya Allah bilanya sidin memajelis pahala banyak benar dapat. Pemurah orangnya. Kawan ulun berjualan tongkat ke toko sidin, bawa tasbih, bawa minyak harum, bawa tongkat, sampai ke wadah sidin berapa nih tongkat dia sidin? 1 juta Pak Haji. Bayari sidin 1.500.000. Kenapa Ji lebihan 1 juta sudah cukup 500 balain ke sanikam pulang sidin. Oh pemurah banget. Ini mau kawa di Benua tuh nang banyak. Nah itu mantap bila kayak ini ada. Ini di Benua tak kumpulan na uhu-uhunya menyasaki kampung wara. Udah urusan kebaikan betul tunjulan. Urusan na artinya urusan kemaksiatan nomor 1. Udah urusan menyumbang kebaikan parai. Naudzubillah min dzalik. Itu jakanya handa-handa buhannya tuh umur. Ini kada tak paling nama nanam pemurah ini diambili Tuhan berdahulu. Tuhan sayang lawan inya nampak murah nih anu ja Allah taala ikam bulik ija daripada ikam terlena kena lawan dunia lah kasih ikam bulik handap umurnya ada nampak malar panjang umur kada mau mati naudzubillah min dzalik. Ini Rasulullah pian. Jadi Rasulullah ini man bisakha wal wafa takhallaq. Orang yang berakhlak dengan sifat pemurah dan berakhlak dengan sifat al-wafa, menyempurnakan janji, tepat janji. Nabi kita selalu setia kayak itu. Nah, ini akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cukup kiranya 2 macam ini yang kita bahas. Afdhal man bittuqa tahaqqaq man bisakha wal wafa takhallaq. Jadi Nabi orang yang paling takwa, Nabi orang yang bersifat pemurah, Nabi orang yang bersifat menyempurnakan kepada janji atau setia Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu yang ditulis oleh Habib Ali dalam maulidnya. Banyak lagi poin-poin maulid itu yang luar biasa. Insyaallah di lain kesempatan dan guru-guru lain mungkin banyak juga nanti yang menjelaskan. Mudah-mudahan barataan hadir semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluasakan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana ada tahutang mudahan lakas lunas. Nang mana belum kawin mudahan lakas kawin, nang mana belum bisi anak mudahan lakas bisi anak, nang belum bisi anak mudahan lakas, mudahan anaknya berataan salihin salihat,
Mudah-mudahan kita berataan dijadikan oleh Allah sebagai orang yang bahagia, selamat, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun nantinya dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal. Kalau ada salah, ada khilaf, subhanakallahumma bihamdik, syahadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Terakhir itu ada foto di sebelah kiri dan kanan pian. Itu foto dijual oleh tim Majelis Sabilul Anwar. Duitnya digunakan untuk pembangunan majelis yang ada di Kelua. Jadi pian membeli itu namanya membeli sambil beramal. Itu ada foto resmi cetakan majelis kami, bukan foto abal-abal. Jadi membeli sambil beramal itu ada di situ. Yang ingin memilikinya silahkan berhubungan di stand atau di meja yang ada dibuka di situ. Minta ridho, minta halal. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.